c'est Pauline. Aujourd'hui, on se retrouve une nouvelle vidéo. En fait, ma soeur, elle est... je sais pas si vous la voyez. Elle est vers là. Attends, mets ton téléphone. Ok, tu vois. Voilà, c'est là où il y a la lumière. Et en fait, son mec, il ronfle. Et en fait, ça la... Non, en fait, moi, je suis là, mais vous ne me voyez pas. En fait, son mec ronfle. Voilà. Et son mec ronfle. Et donc, elle est venue dormir en bas. C'est chiant quand son mec ronfle. Hein. Donc, dédicace à Kylian Redman. Kylian, mange tes morts. Voilà. Je vais rigoler toute la nuit. Il y a mon chien, il y a ma bébé. Ma mère, on l'entend plus là. Faut que je descende pour qu'il rentre plus. C'est une blague? Non mais c'est vrai. Tiens, en bas, elle ronfle même plus. Ah ouais, bon, voilà, elle bouge plus. De toute façon, moi, je parle pas. Enfin, Ça se trouve, il est réveillé et il pleure parce que je suis partie. il est comme ça, yeah dans un TikTok, je pleure. Je t'aime, Kylian. Voilà. Alors qu'elle a dit, mange tes morts. Hein. C'est bien. Oh tiens, oui, bah j'arrive, toi. Pas me saouler. Bon, bah, je vais vous laisser. Si on n'est toujours pas en train de dormir à 5h du matin, je vous ferai une vidéo. Voilà. Parce qu'on s'ennuie. La vidéo loca. Bon, bah, je vous laisse. Tu veux dire un dernier mot, Charlotte? Mangez vos morts. Voilà, elle a dit mangez vos morts. Et bah, bon, je sais pas à quelle heure vous allez voir ce truc, cette vidéo. Mais allez, bisous, je vais la poster.